Hello, sopi deitah te ho, nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin Songpi a pat Kanggui lam kahin jon hin, hilai a hin video footage phachomcha hin la ing kating. Amasapen in, loi le gol, sopi u le nao, nam sepai, chutah jong le nam VV, ja umtah lamkai ho, hilai Kangchup lhanga tou ho jouse nabonchauvin kajanau sangpen kahin pen ahi. Nangho jal in lungmong lhamong in mipi alamlha in, nangho jal a mipi jong lungmong sel a boina hahsatna mun ana hi jongle, tun nangho jal in lungmong lhamong in akikalsong thei jin, hijeh chun nachung cheh uva kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Gam nomtah inei uvin, ilhaso lou hel diu ti lungputna lamkai hon anei tagom in, inanung lo lut uvin ahile tun lodoh ahin, nangho nachung cheh uva kakithangat peh uvin, kajanau sangpen kahin pe uvin ahi. Chutah jongle, Lamka Songpi mun lama lampi pama ho a, duty ho a tou loi le gol, sopi u le nao te ho jouse jong, nangho jong kajanau sangpen kahin pe uvin ahi. Gam nomtah inei uve. Gam nomtah ho hi ilhaso khah uva ahile mi vangse ihi diu ahi e. Hijeh chun mabana ipi gal i um nei diu ham ti jong seithei ahipoi. Hijeh chun kigosa dima um kalval a pha ding aumpon. Hijeh chun in lum a mi mo oi mo mo pou hitiuvin. Itobanga thengtah sei ding a laiya sopi u le nao loi le gol nam sepai VV hon jong duty ROPF tou ji ho thil nom hilou beh ahi e. Thengtah sei dinga eima jong atoh kihi jeh in hahsatna tampi kihe ahin, ipi jeh inem itile imut soh puma kalsona duty bol kiti jong thil nom hilou ahin. Hijongle sun nilum kia hung tou ding kiti jong chu thil nom ahipoi. Hijeh chun kitosot to jing ute. Inei uva ahile bonpi ibe joh ji nalai diu. Chutah jongle theitui ahilou tui ho ape hon jong mabana jong jom jing uvin lang. Kidem kiseiset to ho hi ibol lou hel diu ahi e. Kidem kiseiset to na hi nampi machalna ding ahipon. Gal laitah ama gal akichai tai ti hi eiho Kuki te bou ihiuve. Min gal laitah gal kichai tai tilou. Gal laitah min ipi kati le, ipi tile maban kasun a kakalson be joh ding ham ti hi ahin. Hijeh chun tuhin lampi vang anom sel naipoi, hijongle jochana lamkai hon agona lampi hi lamlhah theina chana phatecha min agon ahin, khatvei tenga ihapan uva, ikilungkhat uva ahile lampi nal deh a ichenau phat jong hung um ding ahin, igam ho hi ivet na ahile, video ho ilah dihsah a lunglhei lhei jong aumin, a-eng sit sit jingin, mol le lhang itoupha u hi mi vangpha ihiuve. Gam nomtah Pathen in eipeh u ahi e. Hijeh chun gam nomtah Pathen in eipeh ho hi chenna dingin jong nei utin, hinna dingin, kivahna dingin jong nei u hite. Eiho hin chenna dingin kho isat uvin, hinlah hinna dingin kho isat pouve. Haosa in khochaga hom tholou, khocheng hom tholou, alungti lou val kichondoh inte. Hicho chu iti ba khopi isem thei diu ham? Khai e, kikhel phat ahitai. Tua gam nomtah tah inei ho hi, tua isem phat lou uva ahile, aboi aboi ahi e. Ajeh chu mabana ipi gal inei diu ham, ipi hung soh ding ham, ipi hung ti ding ham, ipi thil hung soh ding ham ti koimachan ahepoi. Hijeh a chu kigosa dima i um uva, kho ho hi kholhing set set isoh uva, in khat in ni ho pouvin kho isem uva iti hin diu ham? Min in ilou ho ahal hal jeng ho hi napohnat lou u ham? Chutah jongle laiya kahin kapna lampi ho sese jong hi thengtah sei dinga, atou ho loi le gol, sopi u le nao, nam sepai VV ho jouse hi nomtah a tou ahipouve. Thengtah sei dinga, ambush point jong ana hi in, ambush jong ana lhakha a, thunop lai kana kivoppi jing, lasah lama kana kivoppi jing. U Bronson ho jong, ama jong ambush a ana thi a, ama thina mun lhang chu ahin, geltoh chatna hile aphun thei ahipouve. Peh didol ipeh uva, avat le bon theitui ipeh be nalai ji diu ahi e. Hijeh chun, loi le pai te ho jouse jong hung hapan jing uvin lang, kahin kineppi uvin. Ajeh chu mipi lamlhahna khat phatecha itoupha thei u kiti chu ilolhinnau khat ahin, hijeh chun malama jong hapan in pang jing u hite. Chutah jongle gal jong hi thalgin athip phat hin, gal hi akichai dan in igel gam tauvin, lungdon jong aum ngap in, thu asat le isat u, athip le ithip kit u. Mei hung kou gangchal a ajou phat le thip gangchal tabang in i um uvin. Hijeh chun kigel thah kit tau hite. Mipi hen lang, chutah jongle ja umtah lamkai hon akoi kon kigel thah kit le hen deisah aum tan ahi. Gal athip mana gal kichai ahipon. Gal inei jing uve ti ilungthim uva ching jing u hitin, vop jing u hitiuvin. Tu dinga lom, pi dinga lom, chutah jongle ahina didol cheh in ijakai hi lhunsah cheh leu hen, gal jong hi, sat jong hi anop a nom ding ahin. Hijeh chun malama gal akichai tai ti u acheng vang lungset tah in neiseipeh hih beh uvin. Ajeh chu gamgi ngah ho hin gal aum e ti jeh a gamgi kangah uva, chol le nanga pan kalah uva, nam mipi, nunao chapang, chutah jongle nute pate, chutah jongle khosunga um, khopi sunga um, lekhasim ho, ahilouva ahile akichem ho, ahilouva ahile ijakai ho jouse lungmong lhamong a aum theina diuva, gama hi gentheina tincheng thoh puma panla a um kahi uvin, hijeh chun lungset tah in vang gal kichai tai neitipeh hih uvin. Eiho dingin vang gal hi tamin kichai ti nei ponte. Ajeh chu ilungtup u Zalen gam iti jing chau jong imu naipouve. Hijeh chun tua hi SA ham UT ham ithum u ahi e. Ilungtup u chu ding detchet utin, del jing utin, mano jing u hite ti chu ahin. Chutah jongle People's Movement Campaign jong hi support cheh u hitiuvin. Eiho a di mama ahi e. Mipi jong kikhel domdom tau hite, kithahsem tau hite, mi dem diseh le mi seiset diseh seh in kisep pou hite. Lamkai jong oimo mo pou hite. Oimo dinga aum chu mipin jong oimo dinga aumin, lamkai jong oimo dinga aumin, hijeh chun ibonchauvin kithahsem phat tau hite. I portfolio ikhet pouve. Mi portfolio khat gaseiset, mi dinmun khat, mi toh khat chu gaseiset, eima a chu ipi dinmun a kadin em ti kihet lou itam uvin. Hijeh chun igamsung ho, gam nomtah inei ho jouse, asemtup ding le asemhoi ding chu tua adam lai cheng nam mipi nang kei ti aumpoi, ibonchauva eiho kin ahi cheh in. Hijeh chun igamsung ho hin mihem bangin seithei hile, neisempha tauvin, gimgenthei kathoh val tauve, ahilouva le khosung vengsung kidalha hon jong aseithei u hile, hung kile tauvin, kachanga ibola neidalha uvam, thunop laiya neineh uva, kivahna neinei uva, idinga tua neidalha tauvam, tin akah kom le hin, ai mihem bangin gel jiu hitiuvin, kitilkhouna thei ding dingin jong lunggel lungput nei jiu hite ti chu ahin. Hijeh chun lungneo pou hite, gal athip mana, thalgin athip mana gal kichai ahipoi. Gal joh hi malama ipi ti um ding ham ti kisei thei poi. Ajeh chu ijat ivei mipi lunggel ahoi poi. Hijeh chun mipi jong thu anop tai tin mo penpen pou hite. Chutah jongle mipi jong gampam um hihen lang hoilai lai um hijongle social media hatna ding, chutah jongle social media phatchomna ding seijo uvin. Phatchomna ding seilouva, kinah kibouna, ahilouva thu neo neo a kona eiho keiho kikah ho kiboina ho hi lungset tah in donse pou hite. Ipi gal ham inei u hi geldoh jing u hitin, lungset tah in malam noh u hitin, kalsong jing u hite. Hijeh chun tua gam nomtah inei u hi, iveuvin. Thanop nop um ahi e, gam ho hi ivetna hile. Chutah jongle in ho nomtah tah kisa hen lang, kicheng det thei hen lang hile anom a nop ding ahin. Ichen dan ho hi adet lou jeh a mi noise ichan u ahin. Ichen dan u ahung det teng ahile mi jabol ichan diu ahi e, ti chu ahin. Jongle muntin gamtin a um sopi u le nao, frontline muna ding ho jouse, hapan in pang jing u hite, lunglha pou hite. Ipanmun uva konin thase louvin hapan in pang jing u hite. Ipanmun u chu mi pang theilou ahi. Ipanmun u hi mi ki-ot theilou ahi e. Hijeh chun hapan in pang jing u hiteve. Lungtup u, ilungtup u imolso tah a aseuvin hapan in pang jing u hiteve. Phat khat tengle imu thotho diu ahi e, ihapan uva, ihapan lou uva hile imu lou diu ahi. Hijeh chun phat sot tah ban hi chanpi ipan uva. Chutah jongle nampi dinga ahinkho phal ngam louva ana pang mi phetpi aum tan. Hijeh chun hichu hi geldoh jiu hitin, avelin kithah tilkhou jing u hite. Hijeh chun frontline a ding jouse, um jouse, kajanau sangpen kahin pe in, chutah malama jong hapan in pang jing u hiteve. Mipi, nunao chapang, nute pate ho kineppi ihiuve ti sumil pou hitiuvin. Themjil hon jong ha simin hin sim uvin lang, ha jilin va service hol hon jong ha holin hol uvin lang, kihambol in football peh hon jong ha pen peh uvin lang, mi sanga chungnung joh ding ti hi lungput nei u hitiuvin, malam jot no in kalsong jing u hite ti chu ahin. Thingtah sei dinga keiho hin kapohnat mong mong hi, nampiu dinmun ho hi ivet ji teng ahile, kiseiset le, kidemtut le, ahilou kinah le, eiho kikah a kiboina ho hi boina isim lele uvin. Hijeh chun insung kitup lou itam jeh u hin inam sung u jong hi akitup jou pon. Insung kitup hi, insung hi kitup hi tam popo hen lang inam sung u jong hi khangtou ding ham tin jong kagel jeh a, kasei khel le nei ngaidam uvin lang. Chujongle malam a jong hapan in pang jing u hite uve. Ilungtup u imolso tah a seuvin, nampi a ding hin pan ha la in la jing u hite uve. Alhang alhang a um sopi u le naote hon jong sum le pai toh jong thase pou hite. Ito diu pen chu toh u hite. Chutah le, iti bol diu chu bol u hite. Lamkai hon jong atoh diu, atoh diu ahi. Hijeh chun i portfolio cheh u ikihet teng uva ahile lolhinna hung um ding ahi. Ikithutoh uva, thudih thutah ichepi teng lolhinna hung um ding ahi. Hijeh chun portfolio, idinmun u, ipanmun u, min ipeh ho hi, min ikhel thei u ahipoi. Hijeh chun hapan in pang jing u hite tia kahin sei ahin, damselsel uvin lang video phat chomcha kahin sem ahin, aban a achaichan gei veu hite, kakipah e. Zogam powder, Zogam powder.